Hello guys, hanya hai lam sukfiro no rong ta sha ni katal vlog hingkang tabuk funga siri vlog start khayo hingkang no jotono no fung kaham hingkai ang tabuk khai angko lama busajak wak mairi payment ta hingkai wati bo phayo nai gidi wati klai tongo tabuk hingkai tabuk no thang tongo hingkai no ngoyang wati de klai no comment khai sadi tini wati da phaika hingkai ang tabuk khai mami rok songnai fungni tamo mui song no rong phunu bai tong ano gen no rong kisa logi rui tong di ano asu ingko khai ta thang di mane kat khai ta rakha di ani video no kisa se sa kisa nai tong di no phai sok paijak lama ni hingkai kisan kangrong buthai kisa nai tu gano mui kuthung kusta kori hinoi hingkai taklai ni wais pa no chai ni je kangrong hingkai tabuk chai ne no rong no phunai chini kangrong bari nai tong di kangrong bari ko kotoma ase baba kai khayuta je chini nong khata abo bubar bajai ko bubar ke chila bubar phai theba tui the inko oroni kormo tongnai no fuliru ta hingeno bothai kaham mungpho gaba kisa thaini khagena gana hamia nai khagota eko hamia nai sina odo tinta na kha tai ko ekta na eta gobu thaile gilama tongo kulik khota phalja tabuk kahami the ko olo tabuk tu kutal kho buhanga semani ngatai kisa oro kusung ba kanga gilawa buthayung ekdom mama ekdom jangjal butoro nai dei ko wa oborok bubar bangmani gang khagina bagena iko kangrong buthai oborang tabuk songnai hingke norok nai tonggi ang bahai ke song masubang nai no habi nai ke box sai ton jak first day no hingkai abo mai mun khangka hau bera gana snam gana ang snam bai no rong phunuk sinai iko snam bai kanai de ai ke snamo be abon tabuk songoi ja nai chung kaino rong nai tong mosor ke tabuk khetoni nai tung mani bufang puri sinai di busuk buthai kabang ma mukha mosor buthai nai thungai thaw busi tabuk kaham chanani aram yobo muyor khangkai bazan le tabuk mosor ketal yobo gya muyor phano mosor gya haina kutai ke mui maso abo bai hingke si yo hoboi nasa ang ta muyor na ba buba khabi tong abo songna ba mui ready khaibeka alu kaini rukha kangrong kom hinai diboni soh songkatang amin mage alu kisari rikha karai bo box ka songna bagai ani karai ka bo kas kaglia ko som kagli simali angkai kaini ke thaman busan bagi baza thinar nai bo mosor nai jana hela kangrong baza tikhlai bai kya ga tabuk mui songana obo songana
watui phai tongo tabo kiko watui phai kisa kisa khai phai tongo watui ekdom ambo ongkor ke busa kasuk sitaya tokhono phai tongo angkhe mami song tongo moi yang khai moi song tongo ang tang gorong ni mai cha lại nani achuk lai khatai sao có cam gorong alu baja mosdeng mia honita mia horo mosdeng si khai mai ma sio honi noita baja kha bo kam ni phemen ning kai abun ni khela mai ne chao gang busa kana an busa busai tongo mai ke ja mui ma mang chao mosdeng au kha dal ba alu ta mia honina tabo khai mai chabai kisa oro nokhlao busai nobar hing chai tongo watui nokhamekla watui phayo kisa thago waisa ahayung tokha ngai kisa naigana hinai phataro ongkhor kata gau lebu buthai nungma se naiga dinorok lebu buthai naidi bodola khai thaichuka obo kotor obo number 1 kotor obo oro kaisa oro tongmani chirai rok phai khagi tilang bakha khogoi naidi busu kotor lebu buthai norok jibono nudu khabo hai buthai rok angle abono first time nugo iya ni jibono first time o buthai o lebu ahai ke toro hini nugeta nena busu kotor kotor pura wow haksalo tongoi phunugano bukhang basu kotor buthai basu kotor chini nogo chini kheto al baina naikha mai bonnani somoi sokpai kangke ba tabo chara khibina bagoi al baina aitini ni simikai first mai bolnai o kheto kupulung joto mai bol bainai o kheto joto tongmani obo mai bol mai chung